Okay, good morning, good morning ha aton ngatanan. So, adi kita Pacuyoy. Barangay Pacuyoy. Adi ha babaw. No, mag-aga pa. So, Barangay Pacuyoy. Okay, so guys, manginginano kita kadi ha may bako. Wow, pilahan. Ato lagi tatamdan kay taas. Pilahan. So, kadi kita. So guys, nakikita niyo, rayuay na ito na yung bako, ano, adi na, kuan na, tikadi na may ulayan iton kuan, bako. So, ato dito Barangay Pacuyoy. Ada man didi banda iton tipakadi ha Barangay Ulayan. So, kadi kita didi. So guys, napapansin niyo, may balay. Adon bako. Kita. Rayuay na. Bako. Oy, maupay nga aga. Ay, talaga. Vlogging, vlogging. Vlogging kita, kuan, kabutangan karsada. Madadayon na gud ini, pero kay dayon na gud ini. Waray na gud atrasan. Kukan ta kun hain it kaharayo gud. Adi din bako, ano? Kuan, bako. So, yun kita didi. Ano, na gud banda ini nga ira ginbibinako. Okay. Shout out hiton mga taga Barangay Pacuyoy. Pakita, ano siya? So guys, amo na tiya karayo an ginbako. Amo na tiya. Ano na an pagtatapon niton usa liwat nga bako didto ha Barangay San Andres. Adi naman didto ha Barangay Pacuyoy. So, ano sa nga inya bako naton, update kita. Ato na iton may San Roque. Nagbabako. Okay, okay, okay. Thank you very much. God bless you all. Thank you, thank you.